Jisuna Masia ni putuk klanya borok bo engka kaitonu besar. Hano hamjaknai kaiton engka kaitonu besar. Kaitonu besar no hamjaknai borok bo beslano bo hamjago. Jang kaitonni besarok no hamjago nai omo tui khe saui mano. Jang kaitor hamjagui bini kok khnama bai se omo no saui mano. Jang kaitor no hamjakma engka bini kok khnama se bini kok khnabui tongnani abo sini thani belai kuthukya. Tamoni hwnba kaitorni bwsarok jotono swngchar no mechanic tei omo no chwng poito khlaimo bisingtwi swngchar no mechenmani. O swngchar no mechenai bwsa bwchwla bo wngkha Jisu no kaitorni sajla hinui poito chanai borok bo simi se mechanic. Jisu Kristo ni bagui saki rwnai rok Jisu Kristo no wngkha phainaisa borok bo twi bai bo phaikha thwi bai bo phaikha. Abo phala sakbang no kok no kubui hinui sao. Tamoni hwnba phala wngkha kubui phiya chuk no hao saki kwtham tongo aborok khe pha kok tei phala kwthar. O kwtham thamni no kaisa se hwnkhe o hao saki kwtham tongo aborok khe phala kaisa tei thwi kaisa o kwtham thamni o kok taisa. Tobung chwng borok saki rwmano poito khlaikhe kaitor saki rwmano teibo poito khlaithai phiya bini sajlani bagui kaitor omo hai khe saki rwkha. Kaitor sajla no poito khlainai borok bini bwkhao saki ni kok tongo phiya kaitor no poito khlaiya borok khe bo kaitor no tapal ma khlaio. Tamoni hwnba kaitor bini sajlani bagui saki rwmano bo poito khlaiya hwnkhe omo no saki rwmani kaitor chwng no mwthang phlaikha phiya abo bini sajlani thani je tongo. Sajla no mannai borok bo langma no mankha kaitorni sajla no manya borok bo lama no manya. Mwthangjak khlaimani kok norok mwthangjak khlaikha hinui saui manthok hinui norok no omo no norok ni thani saio. Norok kaitorni sajlani no poito khlainai rok saui manthok hinui je ang saio. Omo se chwng bini thani bwkha ragui tongmani. Tamoni hwnba chwng bini muchungtwi mungsa aswk sankhe bo chini sanma no khwnao hinui chwng saui mano. Chwng bono sankhe no khwnao hinui saui mano hwnkhe chwng santwi no bo chwngno rwo hinui bo sanui mano. Tobung khoroksaswk bini tabukno thwinani lama o twlangya abo twi sumsok khlaimani nukkhe bo kaitor no samtong hwnkhe kaitor takhokno mwthang mano. Thwinani lama o twlangya abo twi sumjogo simi se omo jugo. Thwinani lama o twangnai abo twi sumjogo tongo. Ang aboni bagui kaitor no sandi hymya kwbak samung hamya no sumchok khlaio. Haikeno thwinani lama o twlangya abo twi sumchok bo tongo chwng saui mano. Kaitorni bwsarok borok tei sumchok khlailiya tamo khe kaitorni sajla borok no katirwi tono hwnkhe saitan borok no tangwi manya chwngno kaitorni bwsarok se hinui chwng saui mano. Tei bebak swngchar khe saitan ni yago kwlaijak chwng saui mano kaitor sajla paikha kaitorni sajla paikha hwnkhe chwng sai kaitor no simingya twi khe saui manrwkha chwng soi kaitorni bisingo tongo bini sajla Jisu Kristo ni bisingo tongo bo se kaitor bono mwthang khlainai. Sangsaro norok mwtai mang takjak rok bai hosko tongdi kaitor hamya kaithok.